Shalom. Urian itu hatta, kapuk kamapar membuat tugas sesararion. Kapuji matu hatta, marede maita sebuku ede nomor 10 ayat 1 hite kuar ni debata ama, dohot kuar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot kuar ni tot di parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Halo mohon Jehovah, dadi lehonon nama Tuho, na pinangiru ni roham. Pasahat masude roram nutu Jehovah, dalah haposi ibana. Asebana paturehon. Pahohong maruham mararuk po Jehovah, dalebana pa emema. Se marhaposat tu Jehovah maho, dala ulahon manaringgan. Ay holong do rohani Jehovah mira uhum, daladang tagamon tarik konon na aka nenesan na. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Upay dengan duhami tuho. Selon matudim na badi bagasan rohanami. Sepayan di bagasan hami asine roham dohot hati goran. Na pinatupan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Seramoti hami di hamamasan ni pengucunan. Parguguy mahami mangulahon lomo ni roham. Asalam malas ni roha hami mina dengan ni pabahenmu di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dimeta sebuku ede nomor 712 ayat 5. Masuk, masuk,
ma patik ni dewata dibuka sasadarion iman tersurat di Rom bidu 10 ayat 5. Adi surat ton semusa do nian dolma na mangulawan hati goran na marhite siap patik ido na mangulu disi ido sahakna atong rak mangirugugu mahita tian Tuhan dewata. Ale Tuhan dewata saya terbukui mahami mengulahon nomor tupati mi. Amin. Mari dimeta sebuku ede nomor 3 ayat 2 1 tolu. Tatu poti madusata guarupan nirwata martangi yang mahita. Ale Tuhan dewata amanami para siroha na sumurung na punguduhami di jolo martangiak tuho. Dada mangasahon hati koran nami na mangasahon asini roham na gudangido. Te asima roham mida sadok bangsunami. Te sama dosa nami saluhuna. Te sungguli marohanami asamu baroha tohot pangalahonami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangoduhami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasasan ni dosa. Kumakopita gabi dosa do ibana nasa tumadda dosa di bahen debata. Asa gabi hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Sangapun madidebata na digijang. Amen. Ada di mahita sa buku ete nomor 515 ayat 1 tambah 4. Oh
Tatangi honma hatani bata turpuk epistel dari minggu sadarion di mana tersurat di Galatia biditolu mamukka mesen ayat 26 satu ayat 20 tajahama marsikat sore ay saluhu dohamu anak ni debata marhite-hite porsiaon di Kristus Yesus. Ay Kristus itu berkosong aku, diramu amdati itu bagasan Kristus. Dang mardia ibar disi Yahudi manang Junani atau manang anak mata bawa manang perempuan ay sada dohamu saluhna di bagasan Kristus Yesus. Ay Kristus namamu, pinokan yang dalam dohamu, atau jawabannya menghutun bagai-bagai. Ido sahakna martua do akan atumangihon hatani debata jala nok piopsa amen. Mari dimeta sa buku Ede nomor 650 ayat sada tabatulu. Tahatidah koma hapor seotay so ngunay tinatung ni dungata sa hapor seot isadok portibion ra mahita madok hapor sea Yesus Kristus alimangan tulunas dosan na tumagpalang do tanong hapor sea Yesus Kristus anu dibata jauh pada sasaday iman tukuin sumadia nagagagay setan korbadia anu doras hidup kata at mga nabirnig ipanguman ni status mamatag pada jawanan ng kawanan sila nagkuat ko na toro ano amanong manay sugo tawang sa mga batata bukat amanay berkurko na sa ni jimeba naman mamunga ang mga lamat tapos siya iba't berbadia dalam sa dunia nabadia kuliah pada Kristen akan nabadia doa dan dosa doa dan ulang ulang susu amin. Tapi gimana mereka kor amajetun
Tapi gema tikting na masa dihuriat tayo sa seminggu. Salam oras samanginang Parhalado HKBP Serpong Pasahaton. Selamat hari Minggu. Jala selamat maduhoti permingguan di bagas joro dohot napatupahon permingguan di bagasta ganuk marsada-sada. Laos kuhutma pasahaton nami sian Parhalado. Selamat ulang tahun turuas nihuria namar ulang tahun Ari Hatutubu dohot namar ulang tahun Parsaripion di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhatta mahita saluputna. Titing 10 Agustus 2026. Sada Kuar dan topik minggu. Sadarion minggu 10 Agustus 2026 masuk mahita tu minggu 10 sada dung Trinitatis. Topik minggu sadarion ima radoti uhum ulahon hatigoran. 2. Dakdanak natubu. Di hari Kamis 10 Agustus 2026 di basa-basa hotuhatta dosa dakdanak guru tu keluarga Alrianto Martimor Nadiak Inang Sulastri Laurena Pinolia Siburia Wik Betani. Di hari Kamis 10 Agustus 2026 di basa-basa hotuhatta dosa dakdanak guru tu keluarga Daniel Leonardo Samosir Inang Agnes Hartati Manurung Wik Betani. Hipasto dakdanahi suang songoni natorasna. Tolu titing parbagason titing parjulu naing majalo pasu-pasu parbagason ima Mikael Toritua Hasibuan ruas ni HKBP Immanuel Resort Pekambaru 2 dianakon ni amang Maurid Soaloon Hasibuan Inang LB Simarmata dohot Anna Emelin Sarah Sinaga ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong guru ni amang Hasoloan Naga Inang Eliana Duma Marpaung Wik Parserahan. Pasu-pasu perbagasan di Patupa di hari Selasa 25 Agustus 2026 pukul 8 WIB di gereja HKBP Serpong Resort Serpong Distrik 20 Sada Banten.
Titing Parjolo, Naing Manjalo Pasu-Pasu Perbagasan Ima, Bobi Itawan Pardede, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong, Yanakon ni Amang Jetson Pardede, Inang Rama Sihotang, Wik Judia, Dohot Margareta Roselin Sibarani, ruas ni HKBP Pontianak Resort Pontianak, Guru ni Amang Jasmine Sibarani, Inang Jojor Endang Triana Sirait. Pasu-pasu perbagasan di Patupa di hari Sabtu 23 Agustus 2026 pukul 2 WIB di Gereja HKBP Serpong, Resort Serpong, Distrik 20 Sada, Banten. Obat ruas Napida Mamuka Sadarion Minggu 16 Agustus 2026 keluarga Martin PH Panjaitan almarhum Sulistia Yunia Astuti Sihombing Wik Petani Dambe tarsurat nasida gabe ruas ni HKBP Serpong alanunga masohot marhite pasahaton surat pengunduran diri gabe ruas ni HKBP Serpong. 5. Patadahot calo situa HKBP Serpong tahun 2026. Sadarion Minggu 16 Agustus 2026 diganuk per mingguon pukul 6, pukul 8, pukul 11, pukul 15.30, dohot pukul 10 WIB di Patupa Huriat tado patadahot 2 halak calon sintua HKBP Serpong. Aka calon sintua madohoti learning parsiajaran ganup hari Selasa pukul 10.30 sahat pukul 20 WIB. Tatangyapon manasida rap dohot keluarga asa margogo jala diramoti Tuhan madohoti learning parsiajaran ni calon tua. Onom pakpubasion pertangyangan wik patupahon ningguriata do pertangyangan wik masuk pukul 20 WIB. Rabu 10 Agustus 2026 di Wik Bethlehem tuan rumah sel penguasaan diri 12 kakak. Di Wik Ebenezer keluarga Gilbert Dedi Naibaho Inang Rosari New Year Lina Sianturi. Di Wik Philadelphia tuan rumah keluarga Mangasi Sibarani Inang Sintua Sana Epa Purba, keluarga Geopani Anwat Tajulu Inang Teresia Aldamai Hasibuan, keluarga Alfredo Mateus Tajulu Inang Cindy Teresia Manurung, keluarga Joni Tugatorok Inang Marta Rajagugu. Di Wik Patmos tuan rumah keluarga Maringan Oktora Ariansa Sirait Inang Gloria Natasha Pardosi, keluarga Supendri Haryanto Manik Inang Mariatur Sianturi, keluarga Asawin Tigor MT Sinaga Inang Perawati Florence Tambunan, keluarga Bernard Tambunan Inang Butet Tagalung, sekaligus mangapuli tu keluarga Horas Nainggolan Inang Hot Mariani Tihaloho. Hari Kamis 20 Agustus 2026 di Wik Bethel tuan rumah keluarga Kumbet Nainggolan Inang Arini Putri Alora Sinaga, keluarga Saud Pangeran Dibo Pasaribu Inang Margareta Sinaga, Citra Sri Rahayu Ambarita. Di Wik Jordan tuan rumah keluarga Heriwanto Septani Puasirait Inang Roselni Serpina Sihotang, keluarga Charlie Fernando Panjaitan Inang Marianim Kailismah Tabarat, keluarga Lukman Marojahan Sinaga almarhum Masita Dewi Situmeang. Di Wik Nasaret tuan rumah keluarga Roni Pasca Simamura Inang Inten Ega Priscilia Anggina Putri Sinaga. Di Wik Sion tuan rumah keluarga Renold Tambunan Inang Kristin Sinar Yosepin Sitanggang, keluarga Tommy Putra Sitorus Inang Ruth Tamayanti Tambun Saribu, keluarga calon Sintoa WL Parulian Pasaribu Inang Dahlia Huta Barat, keluarga Scorpio Mandei Sihotang Inang Anissa Natalia Sempiring,
keluarga Muri Rizki Panatap Pajuntak Inang Lena Delina Malau. Itu perlombaan futsal Parheheon RN HKBP Tangerang Kota di hari Sabtu 15 Agustus 2026 pukul siawi remaja Naposo Bulung HKBP Serpong madohoti perlombaan futsal di Ulaun Parheheon RN HKBP Tangerang Kota. Ang giat ma di akta parsauran ni remaja Naposo Bulung ni HKBP lam herbang akta pakbobasion ni akta remaja Naposo Bulung. Walu PA dan PHD Naposo Bulung HKBP Serpong. Di hari Sabtu 22 Agustus 2026 pukul 10 siawib Naposo Bulung HKBP Serpong naing patupaon PA PHD tema iman yang bersaksi. Kisah para Rasul itu ayat 54 160. Dipatupa di ruang sermon HKBP Serpong. Jamita dihubasi Inang Pendeta Lucy Meliati Panggabian. Alani sosoi hamima akan Naposo Bulung ni huriata asareta lahomat dohoti PA PHD Naposo Bulungi. Sia konser gabungan Cor Unum di hari Sabtu 22 Agustus 2026 Konsolatio Choir Usu di Patupa do konser gabungan na berjudul Cor Unum di Balai Resital Kartanegara Jakarta Selatan. Konseron na didohoti ni paduan suara Solideo dohot paduan suara anak Harmonia Lusis dari HKBP Serpong. Waktu ruas nanaing madohoti acaraon boy ma dipesan tiket manang aka informasi na mangihut boy ma dihubungi Daniel Simajuntak. Tuhat tama na mangaramoti dohot nama masu-masu Solideo HKBP Serpong dohot PSA Harmoni Lusis HKBP Serpong. Patu begihon ete pubiutian bahen sangap itfata. 10. Pameran atau gelar buku BPK Gunung Mulia. Di hari Minggu 23 Agustus 2026 BPK Gunung Mulia patupahon pameran manang gelar buku maringanan di lobi lantai dasar gereja HKBP Serpong. Gereja manosoi ruas nihuria maduhoti pameran na di patupa di tangga masuk asa duhut mahita berpartisipasi. 10 sada undangan pelatihan penginjilan. Pokja Marturia HKBP Distrik 20 sada Banten pasahaton undangan pelatihan penginjilan na di patupa di tanggal 20 sahat tanggal 26 dohot tanggal 20 sahat tanggal 20 Agustus 2026 maringanan di HKBP Letare Resort Letare Distrik 20 sada Banten. Turuas nalaho parsidohot khususna pengurus seksi jending, seksi musik, dohot seksi multimedia na berminat mendohoti pelatihanon boy ma mendaftarkan diri marhite Google Form barita naung ndasit boy ma dijaha di titing naung disagihon marhite WA group. 12 surat oppu eporus HKBP. Sahat do tuhuriata surat sekian opui eporus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan nomor 920 garis miring L08 garis miring Walu garis miring 2026. Ipolani surat opui manosoi asasude ruas ni HKBP na manoruson pendidikan tu perguruan tinggi asa pada tahun diri ku Universitas HKBP Nomensen Medan. Pendaftaran terakhir 24 Agustus 2026. Manang tu Universitas HKBP Nomensen Pematang Siantar. Pendaftaran terakhir 19 September 2026. Berita narumikot poima dijaha di lampiran titing minggu naung disagihon di WA grup week.
Songonima suara ni titing dihita nasa minggon pagkubasion parhepengon titing pembangunan na dumasit kajahama di WA group week naong disagihon. Sonari masuk mahita tu acara patadahot calo situa HKBP Serpong dinangidoma sekretaris Huria manang na mewakili majuhon calo situa dohot keluarga lauho patadahot diri. Hubang iduhami ma calo situa do keluarga asa joncong ma itu mengaduk terus. Horas madihita saluhutna dijuluon jonjong dua keluarga nalaho calo situa na binilik ni tuhatta marhite ruas wik betel alani dipartikianon pada dahod diri ma nasida hubang iduhai ma tu calo situa laho pada dahod diri partikianon pasatai ma tu mau lihat. Horas, Shalom, mulai tema di Tuhan, laboi hami jonjong ison, ci disiala hami ijo marsiajar atani debata, marhite-hite, nagabe calon parhalado ibagas gereja tahun. Ia hami Namargoar Daniel Sitohang mengalap boru nirajai Ria boru lubis hami di basah-basahon debata tolu dak danak bawa jakangan Imana Margoar Gevariel Lamhot Maringanda Mesitohang marumur sia tahun pai dua Margoar Dion Benjasa Maringanda Mesitohang marumur 6 tahun Yapudan Margoar Gabenuel Maringanda Mesitohang marumur 4 tahun. Ami tinggal di Avani BSD. Mangido tangiang hami di Amang Inang asa ipar gogoi jala dilehon debata tu ami bisuk lau mandohoti parsiajaron lau nagabe calon parhalau di gereja tahun. Shalom, Tuhan berkati. Horas Amang Inang. Kami siap keluarga Anju Hamanangan Tultum mengalap buru nirajai pera buru pasaribu di bahasa-bahasa Tuhan Ido Tuhami Kulu Dadak Bawah Perjolo Evan Renara Perdana umur 22 tahun Apa duahon Denzel Pai 2 Gultom umur 18 tahun Yapudan Lehon Manjo Gultom umur 4 tahun kebetulan rodo halak itu halak jadi mau lihat ya mak Di partikianon pasahatay ma tu calo situa laho pasahaton hata na diwakili amang calo situa Anju Gultom partikianon pasahatay itu amu mau lihat. Horas Amang Inang Perjolo kadokma mau lihat tu pada perdengan bahasa di siala asi do kolong irohana boy sadariok kita mengu di bagas joroon terlubo bima kiliat tiki dihami yang bit betel lau patah daun diri nami kabe calon situas di HKBP Serpong nah di bit Serpong
alana baru learning do kami permisi maju kami bui macapur-capur aja mang. Jadi terima kasih yang kami hormati Amang Pendeta Resort, Inang Pendeta Valentina Utasoid, Amang Inang Parhalado, dan Amang Inang Jemaat HKBP Serpong yang kami kasihi. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada kami untuk menjadi calon situa HKBP kita ini. Pada saat tawaran ini disampaikan ke kami menjadi calon situa, ada pergumulan, ada kekhawatiran, dan ada kegentaran bagi kami menerimanya, karena melihat keseharian kami sebagai jemaat dan juga pribadi banyak hal kurang atau keterbatasan di kami. Oleh karena itu pada kesempatan ini kami minta doa, dukungan, dan juga kesabaran dari Amang Parhalado dan juga semua jemaat di HKBP Serpong, sehingga kami dilayakkan, diberi kekuatan agar bisa menjalani proses menjadi pelayan di HKBP kita ini. Doakan kami agar bisa menjadi calon situa yang rendah hati dan takut akan Tuhan. Biarlah nama Tuhan yang selalu dipermuliakan. Terima kasih. Shalom. Songonima partinadan ni talus itwa ta saluna tuhatama nama dongani hita saluhuna mauliate wema kudu. Tapapung mapeleta sada A do sada B Uut Marede sebuku ede nomor 510 ayat 1 ayat 4. Amen.
Mamangaramoti akate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Oras mahita saluhutna. Dihamu manami dot tinanami nang disude iya nakon nami na poso bulung. Hata ni debata nagabe oja hatta di bagasan tikyon. Imana tersurat sian Yesaya 56. Mamuka mai sian ayat sada saat roh di ayat 8. Tapayutiut ma di bagasan rohata songonodo hatani debata. Songonodo hatani Jahoba. Radoti hamu mauhum. Jala ulau kamu hati gorang. Ai jonok nama asarotu hatuauku. Jala papataron hati gorang. Martua majolma na mangulahon songoni dohot anak ni jolma na marsihohot mangulahon si songoni. Na ingot di hari Sabat asa unang diramuni jala na mga ramuti tanganna unang diulahon manang aha najat jala dang jadi dohono ni halak dagang na marsiloho tu Jahoba nungatung dipapulik Jahoba au sian bangsona jala dang jadi dohono ni halak na pinakkias idama hau na masak do angguau ay songono do hata ni Jahoba tu halak na pinakkias akan nama jujur ari Sabatku jala dipilit lomoni rohakku jala marsihohot marningot padaku salehonokku matunasida di bagasan jorokku do di bagasan akaparikku sada parjabaran dohot goar na dumenggan sian goar ni aka anak dohot boru goar saleleng-lelengna lehonokku tunasida na sotupa mago jala halak dagang akan marsiloho tu Jahoba mangoloi ibana dohot makaholongi goar ni Jahoba jala mangido gabe na posona ganup tahe na marningot ari Sabat unang diramuni jala marsihohot marningot padak saya napatol hasokku donasida tu dolok habadiauku jala palasokku rohana sida di bagasan joro partangyangan wow halo muakku mapelian nasida si tutungon dohot pelian nasida si potongon di atas ranggatakku ay targoar bagas partangnya ngado bagas di saluhut akabangso odo hatan di Tuhan Jahoba napapungu akan nong marserak sian Israel papungok kudope ibana halak na asing lobi sian akan nau pinapungu tu ibana ido yang gosahat ni turbuki dia mau manami doa tinanami na inolongan di bagasan gori tuata Yesus Kristus. Calon situata na dua halakon lebih mantap buat yang mangkinang. Puasa hudokon lebih mantap di mahali nasi damar minggu di bagasan bon. Laos 5 hari ditangi hode nasida hatani tuhatta. Ido sadabo halaman Tuhan muna 2.
amang calon situa Daniel Sitohang, dot amang calon situa Anju Gulto. Lausian opat padida, nunga ditangyok kamu hatan di bata. Jalaon diau padua hali homat emang. Nah parjolo naki bahasa Indonesia, sonari bahasa Batak. Terus itu jamitak puinang amang. Ale odo, sada pabor hato kamu. Nunga dioloi hamu, lau gabe calon situa di tonga-tonga nih lihat. Terus odo hatan di bata, agabe bohal muna. Lau madalani na di bagasan 2 tahunon. Parsiajaran, lau manakasi, taringot tupak pobasyon di tonga-tonga ni Huria HKBP Serpong. Alani i, margogo mahamuna 2 temang, lau manangihon hatan di bata, jala unang marnaloja hamu, sa 1 jam onok anon. Ati amang inangnya, alani ima hata singkat, waka calon situata di bagasan kion. Dia mau menami dot inanami na inolongan di bagasan korito ata Yesus Kristus. Imasuk bulan Agustus kita pasti adong do sada las nirohatta. Las odo las niroha ni sude bangsota Republik Indonesia tiamang inang. Dari Marsogot 17 Agustus taraya homa dirgahayu RI ke 81 tahun. Jala di bagasan 81 tahun nona temang inang nunga menghirup hita udara kebebasan, udara kemerdekaan. Jala malua do hita sian gonggoman di penjajahan fisik manang penjajahan asing. Ale saunari dihamur ruas ni huriat tanah nolongan usuk kumajo tu hita saluhutna di tikyon. Aha do lapatan di kemerdekaan dihamu tuengon. Holan marlapata do kemerdekaan imalau mengibarkan bendera merah putih. Manang holan marlapata do kemerdekaan ini sian aka penjajana asing gabedang dohot hita angkat senjata. Manang ikon lambagas do tanggung jawab dohot haporsyota. Odo na dapot hita di Jesaya 56 ayat sada saat roh di ayat 8. Laos odo mangaleon sada alus nama setakas. Jalan nama serelevan tungolu parbangsota. Alani na parjolo nanang dipaingo turpuko tuhita di hamua manami do inanami nang disude hamua kaiyana konami na posobulung bahwa kemerdekaan nang nileho di debata marhiti perjuangan ni akka pahlawan ternyata nadidok di ayat sada saat roh di ayat 2 kemerdekaan tanpa hukum adalah anarki. Dihamur ruas nih tu hatta tabereng majulo latar belakang di Turpukta Nuengon. Turpuko di Suraton ditikin na baru dope dihilala bangsa Israel sebuah kemerdekaan. Baru dope nasida mulak sian habuangan Babel. Jalan marlas ni roha do bangsoi alam malua sian parhatobanan. Alai aha do namasa do mulak nasida tu Yerusalem. Dibereng nasida mak, ternyata tembok kota ni nasida masih hancur. Jaladang denggan perekonomian ni nasida. Tarlungo bilang muruk, terjadi kemerosotan moral di halak Israel hatihai. Bahkan godang do namar pikir bebas dohami, boy dohami mangulawan manang ahape lomo ni rohanami. Sehingga mereka melakukan dilicingin nasida do uhu. Dieksploitasi nasida do akka napogosi jaladang diperdulihon nasida nunga maluas nasida sian Babel ale tragisna gabe hatoban ni hahisapon nasida sendiri do nasida ditongani krisis moralon ma debata jauh-jauh marhite panurirang Jesaya songon nadidok di ayat sadai radoti hamuma jala ulahon ma hati goran laos odo nagabe odolan jamita di bagasan ikyon ay jonok nama asaro hatuauku jala papataroku hati goraku radoti ulahon hati gor
Dia ruas di Huria na inaholongan di bagasan Gori Kota Yesus Kristus. Diodol hot debatado sonari namadok dakya kemerdekaan nasitongi jongjong sendiri. Alai toktong do sadalan dohot pangoloyon tu uhum dohot pajongjokon hati gorani, karena kemerdekaan tanpa hukum bukanlah kebebasan, melainkan apa? Kekacauan atau anarki. Kemerdekaan nasitong na dihalomo debata, dada holang kemerdekaan sian parhatobanan pardagingon, alai baliksa kemerdekaan itu adalah habaranion, lau pajongjokon sada bangso di atas ojahan ni hasitongan. Kemerdekaan itu adalah pangoloyo di uhum, dohot keadilan sosial tu saluhut jolma tanpa diskriminasi. Alani saunari diari marsogot di nama mestahun ulang tahun Indonesia na pawalu sada tahun to dati amang inang dituju hodo jojo itu hita huria di debata songon warga negara hita dosisnya di Kristus hita puhado hita amang inang lau manggohi kemerdekaan ni. Pasti kita sudah tahu apa jawabannya. Untuk mengisi kemerdekaan ini dang marhite na magbain gaor. Dang marhite na mangalausi aka uhu manang aturan. Jaladang marhite na patubuhon korupsi. Alana saunari didok akan malui jadi ke televisi-televisi nunga berjemaah dua tiamang inang korupsi i. Alani saunari ikon gabetiruan na parjolo do huriai hita di pangalaho imana mangoloi uhum. Songo dia mana mangoloi uhum. Manggarar pajak mahita. Mangoloi mahita di aturan lalu lintas. Manulak sisip. Jalabarani do hitam madok hasitongani. Jala sadala do yamang inang. Di ayat 2 dina dileo debata sada jaminan nama say uli aha didok di ayat padua honi martua majolma na mangulahon songoni dot anak ni jolma na marsihohot mangulahon si songoni aha na diulahon redoti uhut dot ulahon hati goran na ingot di hari sabat asa unang diramuni jala mangaramuti tangan na unang diulahon manang aha na jahat, itulah dia jaminan nama say harga di kita. Berbahagialah kita ketika mengisi kemerdekaan dengan mengaradoti uhum dohot menegakkan keadilan. Sada narikot di baga-baga debata sadarion marhite turpuk di ayat padua honon imalas ni roha natutu kebahagiaan sejati, kemerdekaan sejati. Bolo satia dohita amang inang mangoloi uhum dohot aturan di debata ido nama baik kita gabe jolma na bisuk jala gabe jolma na maroh alani pangolionon omma na mangodihon kita mangodihon keluarga ta nang bangsota sian hajahaton dohot sian hamagoa ale jujur majohita ati amang inang mamere kenyataan ni bangsota nuengon jojodo bangsotaon bangso namura lupa katanya. Makanya sering kali dipaingot jas merah. Jangan sekali-sekali lupakan sejarah. Alana murah-murah do bangsoon lupa. Dari ada songon namago parningota. Inorhoni say masa do hasalaan sian sudut tu sudut. Ya do ati amang inang hita. Marsitutu hita lau paturehon ngolu parbangson dohot negarata. Itu sebabnya kita pernah meneriakkan gelombang reformasi di tahun 1998. Di sini kita berikrar untuk memberantas korupsi, mengikis pelanggaran hukum, dan membenahi ketidakteraturan. Karena kenapa? Bertolak dari kesadaran yang sangat mulia bahwa Indonesia ini dibangun di atas negara hukum, bukan negara kekuasaan. Tetapi sayangnya di Hamu Ruas di Huriatta hingga di usia RI yang ke-81 ini
Kita tidak bisa menutup mata. Sudah menjadi rahasia umum di tengah-tengah bangsa dan negara kita. Penegakan hukum di tanah air kita masih jauh dari kata baik. Kita masih menyaksikan hukum yang tajam ke bawah dan tumpul ke atas. Kita masih menyaksikan seorang nenek-nenek harus dihukum dengan tindakan yang sangat berat karena dia mencuri ubi di tetangganya untuk makan. Tetapi para koruptor bebas berjalan-jalan ke luar negeri. Ketika hukum diabaikan Amang Inang dan keserakahan merajalela, ingatlah kembali kemerdekaan tanpa hukum bukanlah kebebasan, melainkan kekacauan dan anarkis. Kebebasan tanpa keadilan hanya akan melahirkan kesewenang-wenangan. Alani hatani debata sadarion majou jalamangonai turohata songon huriana hita. Dijodoh hita lau memutuskan rate di halupaunon. Ikon gabe sudut na setia mahita mangaradoti uhum ni debata dohot hukum negara. Jalan aktif mahita tiamang inang lau mamudahon pabotohon mangajarhon sude aka aturan ni debata marhite hukum ni negara, hukum ni huria tiamang inang tuaka sudut nau poso tuaka iana kota nang tuaka pahoputa asaboy diradoti nasida aka uhum jala diulahon nasida hati gora ikon gohat tado kemerdekaanon marhite na mangalatik aka sudut na mangikut asa mangulu nasida di bagasan pangoloyon di bagasan miar debata jala pasidikon nasa ulaw naroa. Demi apa? Demi mewujudkan Indonesia yang adil, mewujudkan Indonesia yang bermartabat, jala mewujudkan Indonesia nagok aka pasu-pasu ni debata hati Amang Inang. Itu na pertama. Napa dua hon? Songo dia mah kita mengaplikasikan kemerdekaan yang sudah 81 tahun di tonga-tonga di negara ta. Mari Amang Inang mengatakan merdeka bukan berarti bebas sebebas-bebasnya. Merdeka berarti meruntuhkan tembok diskriminasi. Tapi ring mah di ayat 3 satro di ayat 7. Di sana Tuhan menyampaikan sesuatu yang sangat radikal pada zaman itu. Tuhan membela dua kelompok yang paling disingkirkan. Apa? Aka pangarato, aka halak na asing, aka halak dagang, dot aka halak na dikepiri. Dalam tradisi lama, mereka dianggap tidak layak untuk masuk rumah Tuhan. Karena kenapa? Mereka dianggap sebagai warga kelas 2. Tetapi apa kata Tuhan? Janganlah orang asing berkata, tentulah Tuhan akan memisahkan aku daripada umatnya. Kepada mereka akan kuberikan nama yang abadi. Luar biasa. Allah meruntuhkan tembok-tembok pemisah. Di hadapan Tuhan, tidak ada Amang Inang di negara kita ini warga kelas 1 atau kelas 2. Bagi Indonesia didirikan di atas pondasi yang indah, yaitu apa? Bhinneka Tunggal Ika. Berbeda-beda, tetapi satu juga. Untuk itu kemerdekaan RI ke-81 ini mengingatkan kita bahwa Indonesia ini milik semua golongan, dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas hingga Pulau Rote, Sudedo ate Amang Inang memiliki Indonesia. Oleh karena itu, dalam sebuah bukunya yang berjudul Selamat Meng-Indonesia, Pendeta Andar Ismail menuliskan, Indonesia sudah terbentuk, namun masih perlu dibentuk. Indonesia sudah jadi, namun masih dalam proses menjadi. Oleh sebab itu, kita harus terus meng-Indonesia. Proses panjang penjadian keindonesiaan adalah tugas panggilan profetik gereja dan tugas kita semuanya Amang Inang. Sebab kenapa?
kita semua adalah pemilik Indonesia tanpa terkecuali. Sehingga Pendeta Andreas Yewangu, mantan ketua PGI, dalam bukunya yang berjudul Tidak Ada Penumpang Gelap, sebagai warga negara dan sebagai warga gereja, di sana dia menuliskan bahwa tidak ada kelompok, tidak ada penumpang gelap dalam gerbong yang bernama Indonesia. Semua lapisan agama dan suku adalah pemilik Indonesia. Itulah makna kebinekaan. Kita berbeda tetapi kita setara, sehingga tidak ada yang namanya mayoritas, tidak ada yang namanya minoritas, tidak ada yang namanya orang pribumi, tidak ada yang namanya orang non pribumi. Karena kenapa? Kita semuanya pemilik Indonesia. Tidak ada yang namanya warga kelas 2 atau penumpang gelap Amang Inang. Di dalam rumah kita yang bernama Indonesia, itu hanya stigma-stigma yang diberikan oleh segelintir orang untuk membuat perbedaan-perbedaan, untuk saling membenci satu dengan yang lainnya. Kita sedang dipertandingkan oleh segelintir orang. Ketika kita memakai stigma-stigma yang tidak baik, padahal apa dikatakan? Tuhan membela orang-orang semuanya. Tuhan ada di kelompok-kelompok yang termarginalkan, bahkan kelompok-kelompok pardagangi hati Amang Inang. Jadi jangan mau kita distigma oleh hal-hal seperti itu. Kita diajak untuk menghayati bahwa kita memang berbeda, tetapi bukan untuk saling mencurigai, bukan untuk saling membenci, melainkan untuk saling menghargai dan bersinergi. Kebinekaan Natarida Sian Moto Bineka Tunggal Ika erat do Amang Inang pardomuana tu kemerdekaan ni Indonesia. Kemerdekaan na dapat di bangsa Indonesia ima hasil perjuangan kolektif di sude jolma sian ragam suku, agama dohot budaya. Namarsada disada tujuan apa itu madapoton kemerdekaan, dohot mangalo penindasan, dohot penjajahan. Bukankah ini jemaat yang dikasih oleh Tuhan kita Yesus Kristus merupakan makna dari kemerdekaan yang termaktub dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 yang mengatakan apa? Kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa, dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia karena tidak sesuai dengan, ternyata hafal dope kita tiap mengenang di pembukaan Undang-Undang Dasar 45, berarti darah kita masih darah Indonesia. Setuju? NKRI harga mati. Oleh karena itu Bapak Ibu saudara-saudari, hatani debata namar saringar sadarion ditiki parringotan ulang tahun kemerdekaan Indonesia na pawalu sada tau tono nate Amang Inang pabuahon tuhita ia kemerdekaan na pinaperjuangkon niangka the founding father Indonesia, dan holan hasil di perjuangan di Jolma alai apa? Holan ala asini rohani debatado na paluau kita siang sude aka bentuk-bentuk penjajahan. Ido na dia deho ni kor ama jetu naki. Holan asini rohani debatado ati Amang. Dilehon tuhita kemerdekani. Dada hola di palua hita sian penjajahan fisik ni bangsa na asik. Alay songon halak na porsea dipaingot dohita taringot tu kemerdekaan rohani. Unang kita merdeka secara fisik, tetapi rohani kita diparhatoban dosa dohot akka najatia tiamang ina. Ale mangulu mahita di bagasan pangoloyon tu Kristus ay nunga di palua Kristus kita. Alanima dia mo manami dotina nami nang disudihamu yanakon nami. Songon halak Krista kita, unang mahita gabe eksklusif ati Amang Inang. Unang matabaen huriat taon, gabe menara gading na asing sian dongatta. Alay majujung hati goram mahita. Imana marlapatan mangak upi, akka na terpinggirkan. Membela kana pogos manariho na kaparkarejo na tertindas,
jala mareale mahita tu sude akadongan dan mar dia ibar suku agama manang ras jala omma panjowot taga behurian na misioner dinamba pa jongjokon uhum dohot maka jongjokon hati gor jala na parpudi lau mangaruduti uhum dohot mangulahon hati gorang dinamanggo hihita kemerdekaan RIon gereja harus bisa menjadi rumah doa bagi segala bangsa. Itulah yang dikatakan di ayat 7b ya Tiamang Inang. Sebuah kalimat indah yang nantinya diuji dan dikutip ulang oleh Tuhan Yesus, sebab rumahku akan disebut sebagai rumah doa bagi segala bangsa. Alani saunari dipaingot dohita asa unang masohot parminggota parsobauta di bagasan gedung garejao na Tiamang Inang. Jauh-jauh puji-pujian dohot tangiang ta lau mangido kemerdekaan nuaingon ikon marpakor hodoi tuduruni dirita. Ugamu nasitong agama yang sejati dan holan ritual liturgis di hari Minggu. Alai ibadah na berdampak tu keadilan sosial sian hari Senin sahat tu hari Sabtu. Ima songon na pinarhatopot di ayat 8. Debatana papunguhon akan terbuang do Jahoba debatat tai. Molo berdetak do rohatta amang inang. Lau marnida akan atar sosaki. Lau marnida akan penindasania ti amang inang. Songonido berdetak debatat. Lau mangalo akan penindasan. Di tonga-tonga ni bangsota. Alanima dia mamanami dot inanami dogma naikon si dohonota. Ulahon ma naikon si ulahonota. Pikirhon ma akan naikon ta pikirhon. Asal ma mardongan holong dohot atur. Tarumobi molo taida penindasan dot parhatobanan di umaliang ta Tiamang Inang nang mabiar kita lau maka jongjokon hati gorang. Seperti salah satu kata revolusioner yang dikatakan oleh tokoh revolusi Kuba, yaitu Che Guevara, yang melakukan perang gerilya bersama Fidel Castro melawan diktator Kuba Fulgencio Batista. Dia mengatakan, jika Anda bergetar dan geram setiap melihat ketidakadilan dan penindasan, maka Anda adalah kawan saya. Diam karena ketakutan adalah sebuah pengkhianatan terhadap kemerdekaan. Alanima dia memanami dotina nami nang disudiamu akaya nakon nami na posobulung di jode bata dohita asa mangoloi uhu jala pajongjokon hati gora on mapakorho ni haporsyaw naikon si porsonon ni ganup hita natutu makamoliateon lapata ni haluaon nasian di bata. Laos diuji do bangsa tao na Tiamang Inang. Manang na mampu do hita mangolu. Marhite sian uhum do hati gorang. Bangsa tao na Tiamang Inang diukur doi. Marhite aka suhat-suhat ni sejarah. Lau mamereng. Manang natuk do borat na lo patuluson. Ngolu na nyata. Aka cita-cita ni the founding father. Asa gabe sada bangsa na merdeka. Nang pemaragam. Di tonga-tonga ni bangsa tao na Tiamang Inang. Asa unang gabi bangso na gagal kita. Ale gabi bangso na merdeka mahi. Alanima dia memenami dotina nami. Dia ke pemimpin sebagai pemangku kekuasaan. Ditantang do turpukona Tiamang Inang untuk memaknai kekuasaan bukan demi kekuasaan praktis, melainkan kekuasaan yang mau mengosongkan diri. Seperti Kristus Tiamang Inang kekuasaan bagi pelayanan terhadap bangsa. Ngolu ni jolma di Portidion manang di negaraon boido makorhon tua ke perkembangan na mengkhianati kemerdekaan dohot pembebasan na pinasaat ni debata tu hita Tiamang Inang jala godang do saunari hita aka bangso ona Tiamang Inang mangaribahi hasadaon ni keberagaman di tonga-tonga bangso dot negara taun na Tiamang Inang. Ternyata bangsa dan negara kita saat ini sedang tidak baik-baik saja. Isarani ia Tiamang Inang korupsi na semakin merajalela.
ketimpangan sosial dohot ekonomi, bahkan politik identitas masih tetap didengung-dengungkan untuk menciptakan parbolat-bolaton, pelanggaran penyalahgunaan kekuasaan dan krisis kebangsaan terjadi saat ini. Bahkan identitas bangsa kita sedang dipertanyakan. Alai songon bangso na porsia di debata hita tiamang inang. Naung papatar hon holong na di bagasan Yesus Kristus. Dalam songon bagian di huria Kristek kita dan jadi hita saor di akka keadaan manang perkembangan na negatifia tiamang inang. Dari ada tahe saya di jode batado hita lo patuduhon ngolu songon jolma na merdeka jalana berjuang mangalului haluaon dohot hati gorang marumakon keadilan sosial pamaret tanah ias dohot perlindungan hama tiamang inang. Untuk itu dia mau menami dohot inanami tanggung dijawab di huria dohon, tanggung jawab di parhalado dohon, dalam tanggung jawab nih dua calon sintua sinuaingona tiamang inang. Nau mangaleo diri ni nasida untuk menjadi calon sintua untuk bisa manarihon todi dohot manogunogu hita jolma akar ruas di huria dada holan tu bandua gijang tiamang inang. Ale doho do makarikoton ngolu ni hajolmaon. Marsa sahalak dohot marsa bangso tiamang inang. Songo dia mah asa mangolu hita natigor dalam marsangap di Portibion. Untuk itu Bapak Ibu saudara-saudari yang dikasih oleh Tuhan kita Yesus Kristus, mari kita jaga kemerdekaan ini, tegakkan keadilan, taati hukum, dan jadilah terang bagi rumah kita bersama, yaitu Indonesia. Oleh karena itu Bapak Ibu saudara-saudari, biarlah kita semuanya mendengar panggilan Tuhan untuk selalu mengaradoti uhum dohot mangulahon hati goran. Alani ipor hak mahita uloi madebatana burju mangoloi uhum pajongjong aka hati goran gabeti ruang mahita jala loas marhite ngoluta lam di ida huriaina tutudo haporsiaon di Kristusi di ngolu siganupan. Untuk itu debatado na marsuruh kita, debatado na madongani kita, jala debatado na memperlengkapi kita saluhutna karuas parhalado suang songoni aka dua calon situa nang patadoh diri di hita saluhutna tangnya ko kamu hami amang inang aka parhalado ni huria nang aka calon situa nang mangalo dirina asa toktong hami mangarodoti aka uhum tarlumobi ma mangulahon hati gor. Amen. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang. Moliate hupuji pasangat kami maguar muna badiay Tuhan. Di hari na pinarbadion mu Tuhan rodo hami. Paruas ni huriam rapdot parhalado ni huriam mamuji pasangapon guar muna badiay. Bahkan mandok moliate hami Tuhan. Alanunga di leoko Tuhan 81 tahun kemerdekaan di tonga-tonga ni bangsa dot negara namyon. Molope Tuhan sedang tidak baik-baik saja negara dot bangsa namyon. Ala dipangidohon Tuhan marhite turpuko Tuhan. Asa toktong hami satia. Asa toktong hami Tuhan biar midaho. Tarlumobi mangaradoti aka uhum. Suang songoni mangulakon hati goran. Molo pegodang tantangan. Molo pegodang na makasogohon Tuhan aka hati goran ni Tuhan. Aka uhum na denggani. Di tonga-tonga ni parmuluan nami. Ale marhite habisuhon na siya koy Tuhan. Margogo dohami Tuhan, mangulahoni Tuhan. Alani Tuhan, pargogoy mahami kaluhut. Suang songoni pe Tuhan sudia karuas ni uriam. Pasu-pasu manasida saluhut na. Dia kaparkarejoan, dia kausahan na niulan tangan nasida. Isudia kasakap na ulina denggan Tuhan na pinatupan ni nasida tujuan na rio Tuhan. Jala disude Tuhan akan na ulina denggan. Pasu-pasu masaluhut na Tuhan akan ruas ni uriam. Asaboy imar dalan Tuhan obar tulomoni roham. Jala Tuhan mi aka parhalado ni uriam. Tuang songoni nang aka calon situa. Koma Tuhan nama masu-masu hami saluhutna. Samargogo hami Tuhan lo marhobas. Di bagasan hasatiau Tuhan. Di tonga-tonga ni uriam HKBP Serpong. Di Johodo hami Tuhan marhiti aka wek nami masing-masing Tuhan.
Songon di tonga-tonga ni keluarga ni amanami Tuhan, calon sintua Daniel Sitohang, do calon sintua Anju Gultom Tuhan. Pargogoy nasida di hakurangan di hagalion ni nasida. Asa sahat di bagasa 2 tahun Tuhan. Boy di parsiajari nasida do hodingdan. Marhiti habisuhon nasiakoy Tuhan. Muliate Tuhan. Pasahat kami suang songon ni Tuhan sudia karuas ni kuliah. Nama sihol dope Tuhan dia kahahi pason nasikop. Tanganmu na badiay matuhan na pasikopon hagi pason ni nasida. Pasu-pasu aka para medis, pasu-pasu aka ubat. Suang songoni aka si panganon ng si ibu mo Tuhan. Keluarga na merawat nasida. Asahi parhitya mo Tuhan. Lau pamalupon Tuhan. Parsahito ni nasida. Dia kasudia kami Tuhan na toktong dope bergumul Tuhan na masihol. Dia kaparianakpon Tuhan. Dia kasirokap nito dito aka ianakpon namin na utang Tuhan. Dia ka umur. Homa Tuhan na manangihon Tuhan, tangyang nami, jalahodo Tuhan, na manguloy Tuhan, tangyang nami. Asaboy hami toktong Tuhan marlas ni roha, di bagasang po Tuhan. Muliate Tuhan, on matangyang nami, dohot indi nami Tuhan, upasahat hami, tuado pamu nabadi. Amen. Marede mahita, uhut mata papungo, keliata.
Patangnya koma peliata. Ale de bata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut silol na dengga dot na saulibasa na mauliutus. Upasahatami masya nilon mi tuhami pelianami tuho. Tejalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jaramoti. Asaw para siya kami pelianon patimbulhon harajon mo tonga-tonga ni Uriam do di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam tadami goda ni silol mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinorbadi amagwarmu, saya Roma harajonmu, saya saut malomo ni roham di bona tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Una kami togion tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Mahamu di bagasadame, jalo hamu ma pasu-pasu nasian Tuhan di bata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Disodakon Tuhan di bata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di bata ma buhina tuho. Jala dipasaorhon madamena tutodim.